Mae yna le gan Evans i danio, cael ei annog i danio. Dolby mae'n dyn ofnadwy, ac mae'n gwiro, ac mae'r bel yn mynd i gefn yr rhwyd. Ac O'Connor sydd i chael ac o blaen i cefnogwyr i hunin. Mae Tom O'Connor efo caredigrwydd gwiriad wedi rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. A'r cyfan yn goron ar un o gyfnodau gorau'r gêm i Wrecsam. Byddech chi'n deud bod nhw'n heiddi hi ar chwarae'r ail hanner. A nawr mae ganddyn ni chwarter awr a mwy ar ôl. Wel, da ni wedi deud ers 10 munud, mae Wrexham wedi bod yn crocer y drws. A tro yma, maen nhw'n cadw i penna. Di Evans ddim yn brysio yr Ergyd, cadw i pen. A wedyn Dolby, sa'n rhan fwyaf o ymysodwyr yn trio creu rhyw hanner llath iddo fo hun yn fanna. Mae o'n sylwi fod O'Connor mewn lle yn y cwrt cosbi. Mewn lle gwell i gael Ergyd am y gol nag oedd o. A wedyn, hella bod dim yr Ergyd ora, ond ti'n gwybod be, os ti'n rhoi dim yn ardal bygythiol, mae rhywbeth yn gallu digwydd. Gwiriad o'r dde ar amddiffynwr. A Wrecsam wrth i bodda. Ac o'r